Uma muthenya wa mwanya hari President William Ruto thikwe mwetu thutha wa gwikanira agreement ya uruthania wa wira na Governor Sakaja umuthi akirika muci wa Nairobi roini rwa Nairobi guthurima haria mihango ya utheria wa rũĩ rũrũ ikinyite. President oigite ni ehotorete gucenjia thio wa muci wa Nairobi akiuga ni arutite makiria ma bilioni 13 niguo guthondeka barabara cia Nairobi. Nairobi must be motorable. Nairobi must be connected, and that is why we are expanding the road infrastructure in Nairobi County. We are committing resources, over 13 billion shillings, to build an extra 200 kilometers of road in Nairobi County so that this can truly be the hub and the city and the capital of the Republic of Kenya. Tufanye kazi pamoja. Tuongeze mabarabara, masoko, na Nairobi ipate chapa zaidi kuwafanyia nyinyi kazi. Tuko na date ya tarehe 15 Januari mwaka ujao ambayo tunataka hii kazi iwe imemalizika. Oigite wira wa gutheria rũĩ rwa Nairobi waremire atongoria othe aria makoretwo ho mbere yake. Indiwe ni ehotorete muigwa na mahira nginya maundu magaruruke. Mukubali jameni, tutengeneze hii Nairobi River iwe ni mahali ambayo itafaidi wananchi wa Nairobi na vile taifa letu la Kenya. Mbeũ njithi 45 makigunikana mutaratara uyu akiuga mugaru na hau kabere rũĩ rwa Nairobi rũgũkorwo rũrĩ kũndũ gwa gwĩting'ũrĩrio nĩ andũ na gwa kũhũrĩra biashara. Hii Nairobi haiwezi kuwa mahali, haiwezi kuendelea kuwa mahali ya takataka na sewage na majitaka na slums. Tunaelewana? Mimi nataka niseme kwa sasa Nairobi inaanza kubadilika. Niokirire mwena wa mung'ethaniro akiuga ndũrĩ na njendoro yothe tiga inegene etare irevere itare kindu na ati kũmũringithania na mwena wa mung'ethaniro no tagĩkuo na toro. Our competitors, they neither have a track record for anything they have done in the past. They don't even know and they cannot account for their present. And sadly, I say sadly, they have no vision, they have no plan, they have no agenda, they have no program, they have no vision for the future of our country. Ruto ni eranĩire atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũnyamario kana kũhamũrithia mĩhang'o-inĩ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere. Ĩrĩ mũndũ wothe ũkũhutio nĩyo nĩ ekũrĩhwo nĩ thirikari. Hakuna mwananchi atafurushwa. Tutazungumza na wananchi, tutawalipa, ndio tuhakikishe ya kwamba ile kazi ya kusafisha Nairobi isilete madhara na isilete hasara kwa watu wa Nairobi County. Hadini Hakameme TV. Jitagwo Maina Kehumo. Swahili wanasema hayawi hayawi, si yamekuwa jameni.